Inyanga kaTshazimpuzi isetyenziswa njengephulo lokwazisa ngemeko ye-autism. Ngenxa yoku, uNontsikelelo Mogale ongumseki wesiseko esingenzi nzuzo iMano Atumisho Pili nokwangumama womntwana one-autism ubethelela ukuba usemkhulu umsebenzi kusafuneka wenziwe njengoko uninzi lwabantu lusenkungwini malunga neengulo okanye iimeko ezifana ne-autism. uMogale uthi olu hambo lungumcelimngeni kwaye ludinga inkxaso karhulumente noluntu ngokubanzi. Le nyanga njengaleyo yokuqaphela nokwazisa ngeemeko ezikhethekileyo ezimayelana ne-autism ngendlela echaphazela ngayo ngokwasengqondweni nasempilweni ngokubanzi. Umseki weziko iMano Atumisho Pili uchaza ngohambo nezimo ezijongana nabo bachaphazelekayo, esithi kusekuninzi ukudinga ukwenziwa ukuxhobisa nokufundisa uluntu. Mano Atumisho Pili is an organization enabantwana abane-ADHD ne-autism, sinabantwana abane Down syndrome and ne-deaf. I-foundation in 5 years. The reason for me ukuthi kuba this organization is because my son was diagnosed with ADHD 7 years ago. Since then, this is an April Autism Month. We've been trying njengama organization to spread the word, going out there, sikhuluma ngabantu nge-disability, but I think we still have a long way to go because more awareness ingathi siyadlala because if ngifila ingathi there are still those aba interested, those who want to know nge-condition, but most yabazali nje they are in denial. Eli ziko lithi ukukhathalela umntwana oneemfuno ezikhethekileyo kuza noxinzelelo olukhulu, ngoko lisithi kulapho inkxaso nentsebenziswano zidingeka khona. Kunzima ukuba umzali onomntana onama-special needs. I can see sinabomama abaningi abakhalayo, and in most cases abomama ama-single parents. It's difficult. What I would love ukubona izinto zenzeka, to have more schools. We don't have schools zabantwana abane-autism, so as ADHD, because i-autism ayihambi iyi-one. It's either umntana wakho makadiagnose nge-autism, angaba ne-autism ne-ADHD, ayihambi iyi-one. Same applies to ADHD. We don't have schools. Into esiyithanda uthini ukuthi singaba nayo siyi-foundation yeMano Atumisho, we need ama-creche abantwana bama-special needs. We don't have such. Lo mseki weliziko uthi kuyimfuneko ukuxhobisa abazali kunye nabahlali jikelele malunga neempawu ezithile ezifumaneka kubantwana abadalwe ngendlela ekhethekileyo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eNaledi.